May labot ang impeachment kay Vice President Sara Duterte sa kabuhi isang ordinaryo nga mga Pilipino. Diri nga punto nakasentro ang pamuno sang opening statement ni House Lead Prosecutor kag Batangas Representative Jervil Luistro sa imbukada nga daw sang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Luistro, nakahibalo siya nga tuman kadamo nga mga Pilipino ang natingala kung ano man ang kaantanan sang ilang nga pagpangabuhi kung ipaidalom sa trial ang Vice-Presidente. Sabat sang kongresista, dako ang kaangtanan sang proceedings sa mga driver, sa mga overseas Filipino workers, sa mga manunudlo, sa mga mamugon, kag sa tanan nga ordinaryo nga mga Pilipino. Inibangod suno sa iya ang trial nga ini nakasentro sa bagay nga ginapanag-iyahan mismo sa mga Pilipino nga amo ang una, ang kwarta, ikaduha, ang pagsalig, kag ikatatlo, kinamatarong nga manukot sang accountability. Ginalimbawa pa sini nga ginasilutan gani bisan ang magagmay lang nga mga tawo kung may mga irregularidad sa pag-uyat sang pondo. Pahayag ni Luistro, wala sang tuyo ang impeachment trial nga magtimalos o kung magdaog sa politika, kundi agud sabto ng pamangkot kung bala may pulos pa ang accountability sa pungsod. Sa unang tingin, maaring sabihin na malayo sa buhay nila ang paglilitis na ito. Ngunit hindi. Hindi po. Sapagkat ang usapin ngayon ay patungkol sa isang bagay na pag-aari nilang lahat. Ang kanilang pera, ang kanilang tiwala, ang kanilang karapatan na maningil ng pananagutan mula sa mga pinuno na kanilang pinagkatiwalaan. Kung bakit mahalaga ang paglilitis na ito. Hindi upang usigin ang isang tao. Hindi upang maghiganti sa kalaban. Hindi upang manalo sa politika. Kundi upang sagutin ang isang tanong na napakahalaga sa kinabukasan ng ating republika. May saysay pa ba ang pananagutan sa ating bansa? Ang kabahis ng opening statement ni Representative Jervil Luistro nga among nagapanguna sa prosecution.